No eigentlich doch jo było wšitko, ja doch njemóžu, ten hubjeńši čas jo było, zo smy ze sćelneho won, to jo było to hubjeńše, to njejo było šwarne. Ale hewak som ja eigentlich přece zbóže měła, ja som tak stara nět a hišće som strowa. A haj. Što da mje prajić? Wšitko było. Ja njemóžu prajić, mi se hubjene šło oder tak. Klar jo to někotremu jo hubjeny čas był a zo je wšitko ćažko było, aber to doch tež tak słuša. Kaž druhe, kaž zbóže, muž to něšto tež tam być tajke, štož se ći njelubi. Haj. Mój bratr jo chitro wumrěł, to jo było, njejo było šwarnje, ten jo był ješ 64. Haj, to njejo było šwarnje, a tak jo eigentlich wšo było dobre. Ja som eigentlich šwarnje žywjenje měła. Njemóžu prajić. Kaž to wšudźi jo dobre, nic tak dobre, wšitko něšto. No jo, doch je šwarnje, doch wěš, ja to přece prajim, doch je šwarnje. Ja som wjele prajiła, jo, ja som te 10-lětne wjac měła kaž w měsće. Tam njeje tak nic było, tam njeje nichtó tajke, tak, no a jo, ten ensembl, jedyn Sorbisch Ensemble, a te su wjele, a tajke w Nowym Měsće było njejo. Ta Běrold, jo, ta Stefanie, ta doch tež přece něšto tajke wutujo. Oder ten Kotisek, oder ja njewěm, što. Přece jo něšto było, ja njejsom nihdźe falowa, ja som wšudźi była.